Khristu sungah RVA a ngai kong it thuzui u le naute, tuni lungdamna Lai Siangtho Pasian kammal i lungngaih dingin ah John a lian 8 a neu 21 pan 30 ciang hi. Tuni i lungngaih dingin ah Topa Jesu in ah a mite, Judah mite ahi zongin ah Pharisee-te kiangah thu tampi tak hilh khin, a lamdang tampi tak bawl khin, a site zong thosak khin, a cidam lote zong cidamna a pia khin. Tu tungtawna Judah mite, Pharisee mite in ah Topa Jesu um nai lo uh hi. Bang hang hiam cih leh tuni in ah kei ka paita ding hi, note in nong zong ding uh hi. Ahi hangin na mawhna sung uh ah note na si ding uh hi, ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Note na mawhna sung uh ah note na si ding uh hi. Nang na mawhna tawh si ni teh ci-in ah mi khat in ei hong gen vat leh kuamah zong deih lo ding hi. Ahi hang hih Lai Siangtho tuni lungngaingai lehang bang kimu hiam? Pharisee-te in amau a lungsim khauhna, Topa Jesu amah tawh kum 3 tungtawna kei Pasian Tapa ka hi hi, keimah ka hi hi, bangzah ta a gen hangin ah a lungsim uh khauh, kitheisak, kipilsak, amau sangin a thei kuamah om lo, ci-in ah Topa Jesu tu dong takin um nai lo uh hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in note na mawhnate uh tawh note na si ding uh hi, a ci hi, a ci hi. Tua ahih leh ei hih leitungah a kigui awk mi tampi tak zong om. Ahi hangin ah tua kigui awkna ii a thu zong tampi tak om thei ding hi. Ahi hangin ah tuni in ah hih kigui awk in ah a si nuam lungsim takpi tawh kigui awk a, a sihna thu eite bang hangin ah ei mite kigui awk hiam ci-in ah ngaihsun lo in ah ei i pumpi lamah kigui awk ci lo dingin ah i kha lamah ei le ei i kigui awknate zong tampi tak om ding hi. Tuni Pharisee-te mah bangah ei lungsim pua lehang i kha pen a kigui awk tawh kibang hi. Tua ahih leh hih kigui awk ka cih ciangin ah mawhna khialnate, kikhial nopna lungsim nei lo a i bawl tangtang mawhnate in eite i kha kigui awksak tawh kibang hi. Tua ahih leh hih tengah Topa Jesu in ah na mawhnate uh tawh si ding hi, a cih tak ciangin ah eite mihing ii thanemna tawh mawhna khialna i bawl khaknate hi lo in ah hih Pharisee-te ii lungsim i puakzia tawh Topa Jesu pen Pasian ii Tapa ci nial tantan a i sang theih lohnate pen ei i kha i kigui awksaknate hi. Tua hi tak ciangin ah tua bek tham lo in ah tu kum sung, tu kum hi lo in ah hih kum 2000 khit ciangin ah bangteng piang hiam? Lai Siangtho zong kisam nawn lo, thungetnate kisam lo. Ei le ei i sep ciangin ah ei i kingah pan hi. Pasian in hong pia lo hi ci-in ah lungsim tampi tak kinei thei hi. Biakinn zong pai nuam khang, biakinn ka pai leh zong bang thupi ci-in ah ei le ei i sep ciangin ei le ei kingah ci-in ah lungsim i puakziate tampi tak om hi. Tua hi tak ciangin ah hih tengah Pasian kammalte pen hih leitung ngeina tawh, ei i ngeina tawh kituak nawn kei, day out mahmah ta hi, kisam nawn kei ci-in ah i ngaihsutna lungsimte pen bang hiam? Ei i kha a kigui awksak tawh a kibangna thute hi. Ai tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ah a mipite kiangah kei ka paita ding hi, note in nong zong ding uh hi, ci-in ah a gen hi. Ahi hangin na mawhna sung uh ah note na si ding uh hi, a cih tak ciangin ah ei mawhna sungah si i cih tak ciangin ah bang tawh kibang hiam? Ei i kha lamah ngaihsun leh i kha kigui awksak tawh kibang hi. Kha kigui awksak cih ciangin ah hih tengah Pharisee-te ii lungsim en kik lehang ei le ei bek a mana kingaihsun. En a vekpi a a theih dan a Pasian thu kisam lo, Pasian kammal kisam lo, kiniamkhiatnate, mi hehpihnate kisam lo, ei bek a thei, Pasian sang zong a theih zaw dan a i omnate, tuate pen ei le ei kha a kigui awksakna, i mawhna tawh i sihnate hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ah ka paina munah note nong pai thei kei ding uh hi, a cih tak ciangin ah mipite in koi dan a ngaihsun leuleu hiam cih leh amah kua pai ding hiam? Amah le amah kigui awk ding hiam? Amah le amah kithat ding hiam ci-in ah mipite in ngaihsun kik hi. Bang hang hiam? Pasian kammal tel lo uh hi. Amau le amau pelna tawh, hih leitung pelna tawh amau a lungsim uh dim ahih tak ciangin ah Pasian i kammalte tel zo lo uh a, amau le amau kithei lua, kipilsak lua a kisak tak ciangin ah Pasian kammalte tel zo nawn lo hi. Tua hi-in ah hih pen bang tawh kibang hiam? Ei i pelna, leitung pelna, leitung siamnate a dim tak ciangin ah Pasian kammalte i sang theih lohnate pen bang hiam? Ei le ei i kha i kigui-awksak tawh kibang hi. A nihna in ah i kha i kigui-awksakna ah bang hiam cih leh upna, vantung thu tawh, vantung tawh a kisaite ngaihsun zo lo in ah, ei i ngaihsutna pen leitung tawh bekbek kidim sak tak ciangin ah i kha pen a kigui-awksak tawh kibang leuleu hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ah hih Jew minamte kiangah bang gen hiam cih leh, note in nuailam pan na hi uh hi. Kei ka hih leh tunglam pan ka hi hi. Kei ka hih leh hih tunglam pan ka hi hi. Na mawhnate uh sungah na si ding uh hi, kong ci hi, ci-in ah Topa Jesu in gen leuleu hi. Cihnopna in ah bang hiam? Eite Topa Jesu i gen banga tunglamah en en zo lo hi. Pasian tawh a kisai thute en ngaihsun zo lo a, hih leitung thu bekbek i lungsim sungah a om tak ciangin ah i kha i kigui-awksakna tawh kibang leuleu hi ci phawk kik ni. A thumna in ah bang hiam cih leh, a thumna in ah i kha i kigui-awksak pen thumaanna a nialte, thumaanna a nialte pen ei le ei, thumaanna i nialna pen ei le ei i kha i kigui-awksak tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah damlohna, a damlo mite cidamna pia, a pai thei lote paisak kik, a pau thei lote pausak, mittawte musak kik, ahi hangin ah amaute in ah hih bangzah ta in ah a lamdangna, amaute i phatna hoihnate bawl mah ta se leh, hih Jew minamte in ah dong leuleu a, nang kua na hi hiam ci-in ah a dawng kik uh hi. Topa Jesu in bang gen kik hiam cih leh, a kipat cina pana kong gengen khin hi. Tu dong tak bang hangin ah tel lo na hi uh hiam? Bang hang hiam a tel lohna uh? Bang hang hiam cih leh amau thumaanna thei gige a, a imcip mite, Pasian kammal thei gige a, a thei lo kineih a imcip mite, hih pen bang tawh kibang hiam? I kha kigui-awksakna tawh kibang hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian thu tawh a kisai, Pasian in a lamdang tampi tak hong pia hi. Amah lamah i zawn kik nadinga sacramentute nam sagih hong pia, nisimah i nuntakna, i nuntaknate hong pia. Tua pen Pasian phawk lo a, a phawk lo kineih a imcip mite, a imcip mite pen hih thumaanna a nial, i kha a kigui-awksakna tawh kibang hi. Tua hi tak ciangin ah Pharisee-te banga amau pen thukham, thukham bek tawh nungta. Ahi hangin ah hih thukham a pia pen kua hiam? Pasian ahih lam uh amau phawk lo. Pasian tawh amau a opkhop lam, Pasian pen amau tawh, amau sungah hong om hi ci-in ah phawk lo uh a, ahi hangin ah hih thukham tawh nungta in ah, ahi hang thukham a pia Pasian pen phawk lo uh hi. Tua hi tak ciangin ah amau bang tawh kibang hiam? Lai Siangthote zui lo uh, phawk kha lo uh. Tua hi tak ciangin ah bang tawh kibang hiam? A kha gui-awkte tawh kibang hi. Tua hi tak ciangin ah eite nisimah i nuntakna ah eite zong koi dana i nungta hiam? Tuni i nuntaknate ngaihsun kik ni. A khatna ah kithutheisak, a vekpi-a i kitheisaknate in ah eite i kha kigui-awksakna tawh kibang hi. A nihna ah Pasian thu le la zong masa lo, vantung gam zong masa lo in ah hih leitunga, leitung i muh theite i zong masakna pen i kha i kigui-awksakna tawh kibang hi. A thumna in ah thuman thutak Pasian in hong lak mah ta se leh tua pen a mu lo kineih a, a imcip mite in ah a kha gui-awksakna tawh kibang hi ci tuni phawk ciat in ah, Eite zong hih Lai Siangtho sungah Pharisee-te mah banga i lungsim i puak zawh loh nading a kisam thuphate Pasian kiangah ngen ciat ni.